3700 ҫухрӑмпа танлашакан 1,5 тӑваткал километр йышӑнакан Атӑлӑн та уяв пур. Ӑна ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак куна халалласа ҫитес вырсарникун Шупашкарти Атӑл ҫыранӗнче пысӑк фестиваль иртет. Шухӑ пулнӑ, шухӑшсӑр ҫӳренӗ, такӑрлатнӑ Атӑл хӗррине. Иртнӗ ӗмӗрте ҫырнӑ Митта Ваҫлейӗн сӑвви паян та пӗлтерӗшне ҫухатманнине пулас спорт уявӗ ӗнентермелле. Ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Скандинави уттине кӑмӑллакансен фестивалӗ пулать. Шупашкарта ӑна тӑваттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Унта палӑртнӑ ҫаврӑмсене утса тухма та, спортсменсемпе тата медицина ӗҫченӗсемпе калаҫма-канашлама та, ӑсталӑх лаҫҫисене кӗрсе курма та май килӗ. Чӑвашсен тӗп хулине ҫак кун Хусан, Йошкар-Ола, Ярославль хулисенчен хӑнасем килмелле. Тӗл пулмалли вырӑн Шупашкарти тӗп ҫыран. Алла туя тытса хӑвӑрт утма кӑмӑллакансене 10 сехетре ҫырӑнтараҫҫӗ, старта 11 сехетре кӑлараҫҫӗ.